Lub no yog txiv qaub, mab sua hais tias mam nau, qhia rau cov neeg nyob pem roob ua liaj ua teb tau siv ua tshuaj. Mab sua hais tias pib poos plev, Hmoob hais tias kab peb txeg yeeb plev, los yog roob tis teb plev. Nej muab nws lub kev txhab plev ntawd nrhiav koob nkaug, thiab nej muab pom nkaug, nej nyem nws cov kua faj siv ntawd kom tawm los. Nej muab phua txhuam txhuam rau ces ib pliag, mab sua hais tias 1 cuaj moos ces zoo lawm. Hmoob hais tias ib thaum los yog ib thav pheej ntawd ces zoo lawm na. Ces nej khaws mus siv ua tshuaj, tsis muaj neeg ntiaj teb paub os, kuv tib leeg thiaj paub. Kuv siv kuv tus kheej los lawm ntau xyoo, kuv muab tshaj qhia rau Hmoob txhua tus thoob ntuj cov tseem ua noj ua haus siv na. Nej txhob mus haus yeeb, tsam nej quav yeeb. Qhia tus ob, kom nej muab tus tshuaj mab sua hais tias maj qham, Hmoob hais tias txiv quav miv. Nej muab tsoo tsoo txhuam txhuam rau lub kev txhab li hais ntawd ces zoo lawm, thiab muab lub ntsis tsoo tsoo txhuam rau ces zoo lawm. Tab sis tus ntawd zoo tsis npaum li lub txiv qaub na. Hais rau nej paub siv mus ua tshuaj. No tom ntej kuv yuav hais ib lo lus rau Hmoob. Teeb plaws Hmoob qab ntug daim luaj pua lub qab ntug khwb, thov zam lub txheej, zam lub txim rau me nyuam Hmoob. Me me quav tau los nthe, lo lus nchav, lo lus sib, lo lus phem lus zoo uas dhau los lawm. Vim yog kuv tsis los qw, los lwm hnub ntuj yuav feeb lwm tus yuav los qw thiab, vim peb Hmoob puv ntuj lawm. Cov lus no yog lus ntuj feeb los. Yog kuv los tshaj lawm ces yuav tsis muaj tus tshaj, nws yuav hais lwm feem lawm xwb. Ho kuv tsis los qw, Hmoob yuav tsis hnov, vim yog Hmoob tsis yog ib leeg, Hmoob no puv ntuj lawm. Nej muaj txoj hmoo kawg os Hmoob. Cov telephone no yog xov tooj tshwm huab cua, nej hnov thoob ntuj. Kuv hais ib lub teb chaws nej hnov thoob ntuj lawm, qhov no nej muaj txoj hmoo tshaj plaws Hmoob. Kuv qhia ib nqe lus rau nej, thaum kuv hnub nyoog 12 xyoo yeej feeb los, thiab kuv 18 xyoo yeej feeb los rau kuv lawm. Thaum ntej kuv yeej tsis ntseeg, kuv xav hais tias yog pom muaj, tab sis tam sim no ntsia tshwm ntau ntau yam xwm txheej tawm los muaj tseeb lawm, kuv thiaj ntseeg kuv tus kheej. Kuv paub tias Hmoob muaj keeb lawm tiag tiag, ces kuv paub tias tshuav ib ob kauj ruam no tod Hmoob yuav tau zoo, ces kuv thiaj muab coj los qw xov tooj. Xyoo 2016, 17 rau 18 no kuv nrhiav tsis tau los hu rau nej los tshaj rau nej hnov, kuv twb chim kawg nkaus. Kuv yuav ntiav lwm tus los hais, los tsam lawv muab qhov zoo hais muab qhov phem npog, ces yuav tsis tag kuv lub siab qhuav, ces tsam kuv txhaum txim ntuj, tsam nej cov ntshaw ntshaw cia siab hnov tsis meej, thiab nej cov thuam thuam thiab ntxub ntxub, ces nej yuav tsis ntseeg. Hais lo lus zoo ces nej khaws mus siv lawm ces nej ntseeg, qhov phem ces nej tsis hnov. Ces thaum lub ntuj ua los ces yuav tuag pawg lug nrog daim av nrog mab sua mus. Thaum zoo no ces nej yuav kuv xim nej txoj sia na. Txawm kuv yog Hmoob los yeej kuv xim txoj sia ib yam nkaus. Nej tuag los ib yam li kuv tuag thiab Hmoob. Mob mob siab na, peb pluag pluag peb tsis muaj av. Txhua yam txhua tsav peb muaj nyiaj npaum cas yog luag daim nyiaj xwb. Txim txiaj peb kawm luag li los xwb, txim txiaj yog luag av xwb na. Peb ntse npaum twg los luag caij yus xwb qwb, luag nyob saum yus taub hau xwb na. Nej cov txawj ntse, nej pom txawj xav li ntawd. Cas kuv ruam kuv twb tu siab, cas nej cov ntse pom tu siab. Thov kom Hmoob siab hlub, nej muaj lub keeb lawm, ces kuv thiaj muab los tshaj nej muaj txoj hmoo. Kuv cov lus tau 20 tawm xyoo no kuv yeej tsis tau tshaj rau Hmoob ib leej twg, hauv zej zog yeej tsis muaj twg paub tias kuv paub lus na. Hauv zej zog yeej tsis paub tias kuv yog leej twg, mas kuv thiaj li muab tshaj tau los tawm li no. Mas rau peb Hmoob txhua tus, kuv qhia tau rau ob tug txiv ntxawm me ntsis thiab rau kuv txiv thiab kuv niam. Lawv hnov xwb, kuv qhia tsis tas na, kuv qhia me me rau lawv hnov kom lawv zoo siab xwb. Zaum no kuv thiaj muab los qhia tas tas rau Hmoob, kom Hmoob txhob pw tsaug zog thiab Hmoob txhob qab siab na. Txog caij txog nyoog ntuj yuav nphau thiab ntuj yuav nchuav. Tom ntej no nej mloog zoo zoo, 2020 rau 2025 mus txog 2030. Mloog zoo zoo os. Nej txhob thuam na. Txoj cai yuav pom, yuav pom tus dej hiav txwv kauv tuaj li daim lev na, kauv qab thu tuaj. Yuav pom tej lub teb chaws av yuav sau, ib lub teb chaws loj li yog me li Thaib teb na, yuav sau li teb chaws Nplog. Dua ib teg los Hmoob hais tua ib phom saum qaum ntuj los, yuav sau tob yuav sau dav npaum li no tej nkaus dej hiav txwv sab hauv na. Kuv yeej paub tias lub teb chaws twg rau teb chaws twg kuv tsis qhia, vim yog luag lwm haiv neeg muaj vaj. Qhia tawm ces yog raug luag lwm haiv neeg luag tuaj nrhiav kuv tua. Kuv tsuas qhia nej paub li ntawd. Tsis tas li, yuav muaj ib co cua yuav muaj zog heev, tsis paub tias lub caij twg lub xyoo twg, 2020 mus txog 2030, yog leej twg nyob seem cua twg, tsev yuav puas ib ntug ib ntsug los yog puas ib phab. Cov xyoob cov ntoo yuav dam ib ntsug, yuav tsis npaum twg tab sis neeg pom mas txaus ntshai heev, tsis paub tias lub teb chaws twg na. Qhia rau nej, yog tshwm tawm qhov no ces lwm haiv neeg ces cia li hawm nej Hmoob xwb na. Cov haiv neeg muaj vaj na, 2030 no ces txawv txav txhua yam rau Hmoob thiab mab sua hnov tag. Txhob mus hais mab sua, nej Hmoob ces ntshee ntshee ntshee, nej yuav paub tias yuav rov los ntseeg Hmoob lawm na. Cov mus tom tsev hauj sam, mus hawm plab na, cev tsis tshua hauj sam mus hawm plab. Koj yuav tsum paub tias cev tsis tshua koj tsis yog Hmoob li lawm. Koj yuav tsum paub tias tus puav tus plab no tsis yog koj xaiv tes puab lawm. Tus xib hwb los yog tus a cas los yog tus plab cauj na, los yog tus plab na, los yog tus txiv dab xib hwb ntawd tsis yog Hmoob na. Koj saib nws ntuas cov lus dab ntawd puas yog Hmoob a? Thaum ub lawv tsis pub nej mus nyob ze lawv lub tsev teev ntuj los yog tsev hauj sam ntawd lawm. Nim no ces nej mus ua hauj sam tas, tseem qhia ntawv tseem pub nyiaj pub mov rau nej noj na me nyuam Hmoob. Luag paub tias nej ciaj neeg tom ntej no ciaj haiv na, luag thiaj li npo nej kom nej txoj koob hmoov tig rau luag kom luag txhob tuag tag xwb na. Tsis tas li, cov txiv plig los yog cov xib hwb yuav ntxhab thiab yuav hnyav rau nej zam txim rau kuv. Kuv hais raws li ntuj feeb los, kuv tsis hais li neeg siab phem. Yog kuv hais neeg siab phem, yog wb nyob sib ze ces koj yeej ntaus kuv thiab koj yeej tua kuv pov tseg lawm. Kuv hais raws ntuj feeb los, kuv tsis ntshai lub ntuj txhaum lub ntuj. Ho nej mas nej tsis mloog lus, kuv tsis ua li Siv Yis ntuj nyob nram Meskas yuav foom phem phem rau nej, kuv hais qhov tseeb. Nej ntsia na, phau Vaj Lug Kub hauv, nej Hmoob muab nej lub laj lim tswv yim nej tus qauv tes nkag rau hauv xwb na. Nej sim ntsia zoo zoo nej puas muaj tus ntawv Hmoob nyob hauv. Tus ntawv no ntawv Askiv lawm, tsis yog ntawv Meskas na. Tus ntawv Fab Kis na, nco meej meej os, txia los ua tus ntawv Hmoob os. Tsis tas li, cov lus Vaj Lug Kub na, Fab Kis muaj nws ib phau lawm, Nyab Laj nws muaj nws ib phau lawm, Suav nws muaj nws ib phau lawm, Nplog nws muaj nws ib phau lawm, Thaib teb nws muaj nws ib phau lawm, Meskas nws muaj nws ib phau lawm, cov ntawv txiv plig na. Xib hwb Vam Txoov twb sawv puag thaum luag laus laus li no, nyob rau Meskas teb hais xov tooj cua, leej twg pom muaj hwj chim npaum xib hwb Vam Txoov mas? Nej cov txiv plig na, nej ntsiag tag. Tas xib hwb Vam Txoov lawm leej twg los sawv chaw? Nej pom leej npaum xib hwb Vam Txoov mas? Xib hwb Vam Txoov mas cov lus ntuas kuj qhuas na, tab sis poob peev qhov thiab xiam qhov los yog tsis zoo qhov nws hais npaum li cas los hais mus xaus Vajtswv, ces qhov no tsis yog Hmoob tug lawm. Ces kuv tsis yuav na, lub ntuj los tsis yuav na, dav los tsis hnov na. Nej Hmoob qhov muag dig thiaj li cug pob ntseg na. Tab sis kuv hais lo lus phem, nej muab ua ntau ntau li no yog lub ntiaj teb no zoo li no, mus es Hmoob tsis muaj lub keeb, Hmoob tsis tau tuag los Hmoob tuag tag lauj. Hmoob mus nkag lwm haiv neeg tag ces Hmoob zoo nkaus li Hmoob tuag lawm lauj. Hais li no nej paub os. Hmoob ib txhia twb mus ua niam ntiav lawm, Hmoob ib txhia twb mus ib chim lawm, Hmoob ib txhia mus ua hauj sam lawm, Hmoob ib txhia mus ua tshawj los lawm ntau ntau txhiab xyoo, ces nej Hmoob ces tsis tuag los zoo nkaus nej tuag tas. Zov zoo zoo os. Mas hnub txam ntxwv thiab lub keeb los txog lawm nej tsis pom nej tsis paub, tus paub ntuj sia mas paub tias tshuav tsis deb tod lawm. Thoob plaws lub qab ntuj nej ntsia tus ntawv phaj hau no twb tshwm hauv xov tooj txhua txhua tus rau sawv daws pom los. Tus ntawd yog nej tus ntawv Hmoob na, nej tus ntawv cag ntuj tus ntawv cag av lawm. Qhov muag txhob dim os, kav tsij rau siab mus kawm lawm. Tsam ntuj ti ntuj txog lub ntuj nchuav lawm, txhob tu siab rau kuv cov lus na, tsam luag tsis kwm nej txoj sia na. Nej xav tias daim av no nej ib ntaus taw nws puas saum mas, nej poob hauv pas dej nej puas tuag? Luag saum ub luag ua tau lawm, luag tso cov nrig zeb hauv ces av saum tag ti nkaus qab tug ib txwv. Luag saum ub ua tau lawm, luag ua kom dej qhuav los qhuav tas li, tso nag xya hnub xya hmo ces nyab ntiaj teb lawm. Nco ntsoov os, nej neeg ntiaj teb yug nej ua tsis tau lawm. Nej mus ce tshob dej nej no nej haus xwb nej twb mus ua nyuaj. Kuv twb ntshai na Hmoob na, nco meej meej feeb meej meej. Nej cov cawm seej twb los puv ntuj lawm na, cas nej tseem yuav mus ua mab ua suav tas zoo nkaus tsov thiab plig. Qhov no nej yuam kev lawm, nqua hu kom nej rov qab los, nqua hu kom nej txhob tuag tuag. Tam sim no nej tsis tuag, nej tias nej ntev nej dag, tab sis thaum ntuj ua me, nej paub los mas. Kuv twb hais tas pas tas los, 2020, 2025, 2030 ces nej yuav pom qhov ntawd na. Nej tsis tuag los mab suav tuag nej pom, ces thaum ntawd ces nej tig rov los ua Hmoob ces li li nej los. Luag txawj ntawv phaj hau tag nrho qab ntug no tshuav nej, nej mam los kawm li me nyuam haiv nkws. Tej tus laus los tseem los kawm hwj txwv tshee nyo, kawm los ua koob hmoov es tav twg lawm. Nco ntsoov na, tsis yog lam nthe na. Kuv hais raws qhov ntuj feeb na, kuv tsis hais raws neeg feeb na. Neeg hais mas neeg yeej tsis paub hais tej lus no na. Neeg hais ces hais kom sib ntxub sib thuam, kom ua tsis txhob tau nyob ua ke xwb na. Tsis tuag los zoo nkaus twb tua tuag lawm na. Hmoob lub siab lim hiam heev os, qhia rau nej paub. Tam sim no peb Hmoob tam sim no twb yuav sawv los ua neeg tshiab na, kom sawv daws sib hlub, peb Hmoob qhov muag yuav pom kev os, mab suav qhov muag yuav dim tas os. Kuv piav tau teb chaws Suav, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, Phab Maj, Thaib, mus rau Fab Kis, Amelikas, Nyij Poos, rau India. Cov teb chaws no kuv piav tau tias yuav puas tsuaj li cas kuv piav tau. Tab sis yog kuv piav hnub no ces Thaib tuaj ntes kuv, kuv piav hnub no Nplog tuaj ntes kuv mus kaw nkauj npua, kuv piav hnub no ces Amelikas tuaj muab kuv hlais lab pas, piav ces Suav tuaj muab kuv choj quav xwb las, ces Nyab Laj ces muab kuv coj mus nkaug tshuaj xwb las, ces kuv xum tsis piav. Ces txog caij ntuj mam ua. Hais rau nej paub li no na, es kom sawv daws mloog cov lus zoo zoo, kuv tsis piav rau nej. Thaum twg mus txog av peb ces av xeeb xeeb kaum tsawg leej tsawg tus poog kuv, kuv mam tham qhia rau cov ntawd na. Yog kuv tseem muaj txoj hmoo kuv mam qhia rau nej os Hmoob os. Ho yog kuv tsis muaj txoj hmoo lawm, yuav sawv ib tug hnub nyoog 3 xyoos na, tsis paub tias xeem twg, yog nej ib tug Hmoob na, kuv yeej tsis tau xav tuag, tab sis ua neej nyob tsis pom tom ntej. Hais rau nej paub os, es thov zam txim li no xaus na.